Beci beci tuañgor manúic ókkole tuañ gorí tuadde, tuañ gorí no fa. Ar hoddúr manúic eén asé de, zune tuañ gorí no tuai baade yó, tar góror maze tuañ gorí dekka dekka gorer goi. Asé né? سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. قابل قدر و احترام حضرات علماء کرام و حضرات مربیان عظام و دیگر جوانان ارکان، ভাই ও দোস্ত, বুজুর্গ, পর্দানশীন মা ও বোন, আলহামদুলিল্লাহ, সুম্মা আলহামদুলিল্লাহ, অনরার খেদমতর মাঝে আল্লাহর 30 ফারা কোরআনত্তুন মুখতাসর ভাবে দুই আয়াত শরীফর টুকরা তেলাওয়াত গরা গিয়ে, সাথে সাথে হযরত মুহাম্মদ মুস্তাফা সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম অবানা হাদিস অবার বুতত্তু দুয়া হাদিস শরীফ অনরার সামনে পেশ গরা গিয়ে। আল্লাহ পাক রব্বুল আলামিন, আল্লাহ হাকিমুল হাকিমিন, জাতে পাক সুবহানাহু ওয়া তাআলা রহম করম, তৌফিক আর মেহেরবানি শামিল অইলে ফজিদি কোরআন আর হাদিসরে সামনে রাখি, দিয়ান ekkán dini imani hotá hoi, olfo somor maze onorattú bidai loibar acá. Allah hoi apni beggúnore amolor niyote hoi ar fúni, Allah de Allah Rosul sallallahu alaihi wasallamore razi gorí jonnotor azali abadi ni'motor giros boni duniyattu zaibolla Allah beggúnore toufik ata formo. Amin. Amin, summa amin. Bái o dosto ar buzurgo, añára óilam de musolman, añárar dórmor nam óilde Islam. Ei Islam dórmo yián ze nobi uwar hátire Allah duniyait fathaiye, ei nobi ibar nam óilde Hozrot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. E añárar priyo nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam hoó de ibá duniyar maze Allaye ibáre nobi banai fathaibar age Allaye yar age zedún nobi fathaiye, un beggúnor bútore añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam loi bazaiya age uggwá ze nobi accíl, nobi ibar nam óilde Isa alaihis salatu wassalam. Isa alaihis salatu wassalam hoó de ibáre, ibar koume haçibálla, mari félaibolla, haçi félaibolla, súli coraibolla, tará plan program banaiyóre, uggwá maincóre, ítarar bútottu uggwá maincóre gurinda banai Isa alaihissalamor góror maze golai diye. Isa alaihissalam keéngori saibolla gurinda banai fathai diye. Zibáre tará gurinda banaiyóre Isa alaihissalamore saibolla di beçaiye, íbare Allah Robbul Alamine Isa alaihissalam ziyót asé yíyót zaibar fúañti fúañti manúic híbare Allah Robbul Alamine Isa alaihissalamor dhoil banai di beçaiye. Allah saile faribo né? Ana no mato Allah. No buzo Allah. Manúic zibáre Isa alaihissalamor hañsé saibolla di beçaiye, íbare Allah har dhoil banai diye? Na mató na de. Hár dhoil? Isa alaihissalamor dhoil banai diyé. Isa alaihissalam hoódde íbare Allah Rabbul Alamine yíanti ene sal siri zinda asmanot tuli félaiye. Isa alaihissalam ziyót accíl, yían maze manúic uibáre buá gorí aijjé. Honnúare? Ó ba, no matiba? Gurinda zibá accíl, íbare hár zagat buá gorí aijjé. Allah sailé fare né? Ítara ebela farailla óile fisóttu bekkúne dhái bañdí Isa alaihissalamore tuaibálla goille de thaimot Isa alaihissalamor dhoil manúic zibá asé íba hár zagat buçá, mató na de. Isa alaihissalamor zagat buçá. Íbare ítara Isa alaihissalam buli thári, íbare thani aní baár kúle nelaiyóre haçi felaibálla sar, mari felaibálla sar óibe hoódde, ó bazi ól, Allah billah, añí Isa noó, buzái no faribálla. No mató ká zonra. Añí ki noó? Isa alaihissalam noó. Noó bóle añí ne? Íbar daríye, sóge, nake, matáye, hane, feçe, fiçe, bekkín hár dhoil. Ite hoódde añí Isa noó. Eén hoilé ítara ki noó mar hoódde. Eén hoi íbare nelai haçi félaiye. Ek rewayot. Dusra rewayot óilde íbare súli cáñçai félaiye. Súli hoilé buzó né? Súri noó. Ki ze? Ki ze? Súli hoilé, tomar loi piyó me sui krude. Fáñci doón eri rosí loi. Ki doón? Rosí loi ki di félaiye? Fáñci di kotol goríyore tará duniyaire ciñaca thok gorer. Ítara ki hoó? Hoódde añára Isa hoódde nobi íbare kotol gorí félaiyi, íbare añára súli cáñçai félaiyi. Ehón duniyaire elan fúnai der. Ettunot Allah Rabbul Alamine asmanottú ayat nazil gorí hoódde, وما قتلوه وما صلبوه. Ítara añár nobi Isare kotol gorí no fare, súlit cáñçai no fare. ولكن شبه لهم. Kintu tuáñrare íbar dhoil banai diya giyé de. Aine Isare ki goijjé de noó, ze Isare ítara kotol goijjé hoór, íba asóli Isa né náki nokoli Isa? Isar murang né mittu? Ze? Murang fare? Ze? Allah formadde, añár Isare tuáñra kotol gorí no faro. Añár Isare tuáñra súlit cáñçai no faro. Ítara hoódde añára Isare kotol gorí félaiyi, Isare súlit cáñçai félaiyi. Hargán luwa zaibo, mató na de. Hargán luwa zaibo. Murubbi uggúa gai goru uggúa bazarot beci tuille. Ki ze? No mate. Kurbainna gai goru uggúa beci niye bazarot. Agor zomanat gura manúic bazarot zai uccá ekkán loi no zaito. No buzó? Goru niyebar fúañti fúañti ekkán fanor báro loi giyé beci bolla. Ebela fan age besa foribo náki goru age besa foribo? Fan age besa foribo. Ebar goru bece de bazar yíanor angasor cíñor loi goruwa bañdí di, farellare saát di fan beci tui giyói. Ki beci tui giyói? Iba fan beci aite aite farella zunore saát diye wa, unor hase gahák ókkol aiyóre goru no saán né. Tó goru saitó aiccé de gahák ókkole fusár lodde, goru iba beciba né? Ó beciba lage né, bazar zaile no becibo né? Tó becile goru iba só tó biya né, goru ibattú dud tud fane. Tó farella hoódde, iba bosór biyani gai goru. Bosór biyani? Gai goru. Dine 4 kezi, 4 kezi dud faibattu. Enten hoite hoite hotom baade murubbi aiccé. Han besi baade. Aiyóre gai gorur rosir maze bandá accíl de, rosi loi, rosi kúli átot dóri murubbi tiyai. Gahók ókkole hoódde, "Murubbi, ibá tuáñr né goru?" Hoódde, "Ibá añár." "Tui tará dor?" Hoódde, "Hodin añí tará saát dilam de." "Tó tuáñr goru óile, murubbi, thík asé, ibá sóbot biya né, dud tud fa né?" E hoóre, murubbi hoódde, "Main no buzó de. Zana furinor bari. Ibá sóbot no biya de, baza de tolla, añí bogottu dur gorí félai diba." Ki no biya de bóle? Ki de? No mate ba. Ki de? Baza de, dur gorí félai de. Gai gorur girós hoódde baza faile hoódde bosór biyani. Honnán loiba? Mato na de. No mato? Gura mane mata óibo. Hargán loiba? Gai gorur girós hon? Allah. Í uá buzá de na buzá de. Gai gorur girós hon? Ambiyari. Isa alaihissalamor girós hon? Hon? Añárar girós hon? Tamam duniyar insan ókkolor girós hone? Hé? Girós hoódde baza, faile hoódde ki biyani? Ki biyani? Isa alaihissalamore faile hoódde hári félai. Allah hoódde, "Bal rafa'ahullah." Allah hoódde, "Añí Isare ziyada asmanot tuli félai." Allah hoódde asmanot tuli félai, faile hoódde hári félai, honnán loiba? Hé? Kiyá Isar girós hon? Gai gorur girós hon? Hé? Báro dosta buzurgo. Isa alaihissalamore Allah hoódde asmanot tuli félai. Faile hoódde hári félai. Allah formadde, "Wa ma qataluhu wa ma salabuhu." Añár nobi Isare kotol gorí no fare, sulit sorai no fare. Zibá suli soraiye, zibá kotol gorí félaiye buli hoó, ibá Isar muran né mittu? Hé? Nokoli Isa né naki asoli Isa? Hé? Nokoli Isare kotol goijjé de. Tóile bái o dustó buzurgo, Isa alaihissalam hoódde ibáre Allah hone tuli félaiye? Mato na de. Sair nombor asmanot ehóno asé ibá. Ho nombor asmanot? Mato na de. Sair nombor asmanor maze asé. Aiyó de. Tóile bái o dustó buzurgo, ita sóbai añí waz ki uthi saidde na, ita sóbai. Isa alaihissalam hoódde ibáre Allah Robbul Alamine asmanot tuli felonor fore añárar Khatamul Ambiya, Imamul Ambiya, Afzalul Ambiya, Ashraful Ambiya, Fakhrul Ambiya, Sayyidul Mursalin, Khatamun Nabiyyin, Rahmatul Alamin, Sakiye Kausar, Shafiye Mahshar, Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam ibáre duniyar maze Allaye nobi banai fathaibar age dunu nobir maze ekkán tala asé, cómo asé. Dunu nobir maze ekkán ki asé? Cómo asé. E cómo yián, kama rawahu fil Bukhari, Bukhari Shorif awwalor ebbe last hadis, fatratu ma baina Isa wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam 600 sana. Isa alaihissalam edde Muhammad sallallahu alaihi wasallamor maze bóle 600 bosór ekkán zamana asé. 600 bosór? Mato na bái. Hocót bosór? 600 bosór hoódde zomana yiánot. Ehón onoráre hoói, 600 bosóror zomana yiánor maze nobi asé né? Mat hom óiye. Nobi asé né? Nobi zodi no táke óile duniyai andár né fon? Nobi hoóde ibá koum ókkololla, decóitta ókkololla, nobi hoóde ibá súrzor mesal, belor mesal. Bel uçíle foór né andár? Bel uçíle horan fuk táke né? No mate. Mucá? Sur táke né? Dahait? Kinnap goróiya? No táke. Abbissú táke né? No táke. Bel uçíle abbissú mura gole goi, sur dahait gol gole goi. Mucá horan fuk, tottar gere mucá, mucá hoor cere gole goi. Noó né? Zeilla din óile, foór óile, bel uçíle, duniya foór, din no táile, bel no táile, zen duniya andár ónor harone, sur dahait neele, abbissú neele, mucá horan fuk neele, 600 bosór zomana hoódde yiánor maze nobi nai de tolla, bái o dustó buzurgó, duniyair maze dui thenga sur dahait, dui thenga horan fuk, dui thenga mucá, dui thenga abbissú, decór maze beci óibo né hom óibo? Mato na bái. Ze? Bái o dustó buzurgó, 600 bosór zomana hoódde yiánor maze nobi nai de tolla, yiánore Arabir maze nam diye de Sharrul Kurun, bura zomana. Ki zomana bái? Mato na bái. Bura zomana né bála zomana? Bura zomana, hóraf zomana, andaijja zomana. Fotorotor zomana, jahiliyotor zomana. Zattú ze mone hoó goijjé de ekkán zomana, 600 bosór. Ó bái, 600 bosór? 600 bosór. Keén hóraf zomana só bái. Bái o dustó buzurgó, e só bái. E gelas só hone banaiye? No mato ba. Gelas banaiye de kumpani íba dhoóñr né gelas dhoóñr? Mato na. Kumpani dhoóñr. E no de. 600 bosóror zomana hoódde yiánot. Bái o dustó buzurgó, gelas dhoóñr né kumpani dhoóñr? 600 bosór zomana hoódde yiánot nizor áte meçire fúñth banai, fúñthore zattú zeilla mone hoó éilla banai, fúañt di, doro gorí, fura di, zama gorí, abar sái tái boijjé de ínore dúi taiyóre cúndor gorí, íba bóle Allah. Íba bóle ki ze? No mato ba. Allah buli hoói íbare sója di, cúndor gorí íbare zefal lo. Ki lo ze? Banai de hone, banai de hone ite. Ze zefal lo, ki banai de? Ó baade, ze zefal loiye? Bóle zefal loiye de ite banai de óile ite dhoóñr né, ite zefal lo diba dhoóñr? Ze? Ite dhoóñr, kintu iya hóraf zomana de tolla, ite banai diba bóle Allah, ite bóle íbare fuzo iya. Ite banai diba ki? Ite banai diba ki? Añí hoódde, ite banai diba? Ite banai diba ki ói giyói? Allah ói giyói, itar Allah bóliba. Íba mabud, te óiye de abed. Íba ite banai diba ki? Íbar nam mabud, Arabit hoile. Ite tar abed. Abed mane buijjó né? Íbare fuzo iya. Tóile báiyo, aiyó, añí onora baiththá gorí hoói. Nizor ze banaiye te, ze jiníccúa banaiye, íbare Allah buli hoói fuzon nan, Hóraf zomana né gom zomana? Añdáijja zomana né foóra zomana? Ze? Ibáre thaime thaime itte zeçé zare re ibá hoçé asé? Zeçé asé, thaime thaime loi zilla añára zuhurot óile nomaz fori, asórot óile nomaz fori, mogoribot óile nomaz fori, itattún thaime thaime he mone hoile ibáre zebottún neelai neelai ki gore? Kualot baze sóuda gore. Ibá ki dewa? Allah de tolla. Itte zeçé zare re zebot ibá asé né? Mato na bái. Nai? Asé. Zebot ibá asé. Thuk. Te sobai ibá ta asé. Asal itte di 250ttu no buzo? Fan bazar zar. Fan bazar zaite zaite Turkiye sutar eddur giyé. Eddur zonor fore itte meçir maze deker de, itte ze folloi diba torbo cúndor mikká meçir dola deker. Onora buzi faron né no bái? Itte ziba ki loiye? Zefor loiye, iba torbo cúndor mikká hoçé dekké? Meçir dekíle zefor bar nelai hoó de, añí tore etodin Allah buli hoór, gosóm buzir de aram. Tui te pura cúndor nai. Me lo go mi go nga ma chai bu ko. Añí tore ador no gorí, ego meçir góre asá mari báñgi, zefor góre asá mari báñgi, meçir maze cúndor mikká bái di baire dui dai, sóuda gorí ore hoçé lo. Zefor lo, sóuda. Etodin zibare Allah buli hoótte fuñijje, ibare abar Allahre asá mari ki gorí gelo na? No matiba? Allahre asá mari báñgi felo Allah. Bura zomana naki bála zomana? Ze? Hóraf zomana né gom zomana? Ella zomana 500 bosór guzoijje. Ze? Abar Turki sular zaite zaite no buzo? Fan bazaror eddur zaiyóre itte ziyara lagiyé no bara Kutualom zargói. Kutualom zaibar somoi kostomor eddur zai baade itte zefor loi diba tor aggúa gom mikká faiyé. Faile ita zefor góre nelai hoó de, toré yó sunga sun añí fuzir di. Tui yó cúndor nai. En hoói, ibare yó óde óde zefor góre asá mari báñgi, meçi duggúa cúndor bái di ibare ki lo? Zefor lo. Ella nizor banaiya Allah buli hoi fuzer de ibare, fuzono abar ibare asá mari ki gorí felo? Bái felo, bura zomana né bála zomana? Gom zomana né ba bura zomana? 500 bosór. 500 bosór guzori zomana. Bái o, ella bura zomana, 500 bosór guzoijje. 500 bosór de. Ella bura zomana sone. Manúic uggwá sunga sun, itar honikka hoiyé de no. Abbe sunga sun, itar gaite. Rastar maze neille neille bole, rastar fon maze boiyóre thengan serai di. Hoto honor beçir fua táile ar thengan kurai lagan no sai. Buijjó né, no buzo? No buzo? Ito hoar óiye, honor beçir fua táile ar thengan kuro sai. Hé, hoar óiye. Maincé rasta bái ani zagói duniya funi are ito fol óiye de balla. Hé, ói kissú no hoi tara zagói. Zagói. Óite óite areggwá maincé bole funi. Ar thengan kura foredde né, en hoi górot zai, godu do sino né? Godu do no sino? Gas fiçade do hodin no sino? Ella do ekkán gottu ainne ani, ite theng thainne diyanore, ranor gujja sai bahur gori mari, ek kor diyan gori hodde theng kura gori da. Ere rasta fon maze boiyere theng ekkán lamba gori boi takon. Hono beçir fua táile theng kuro sai en hon. Bura zomana né bála zomana? Ite fua roiye roiye ar zone aiyére bahur gori kum mari siri felon nan. Bura zomana né bála zomana? Ella zomana 500 bosór giyé? 500 bosór. Ar uggwá manúic bole, Raced hoi nam. Ki nam ze? Raced. Raced no. Dal loi. Raced. Ki nam hoi? Sahaba rodiyallahu taala anhu. Iba nize buzar de. Hoódde añára iman anibar age añárar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor uore iman anibar age añára hoilla hóraf zomanar maze añára accílam de, e hoiba ekkán nizor gótona nize buzar de, hoódde añárattú thaime thaime fuza goittám de illa hodún Allah accíl. Ek zagar maze uggwá hoódde añárattú Allah accíl, Allah ibar nam Suwal. Ki nam ze? Sin, wa, alif, gain. Suwab. Ki nam ze? Suwab hoi uggwá ek zagar maze ki accíl? Allah accíl. Allah ibar hañsé hoódde añí ekdin hána dibolla cúndor gorí hána bani, dicá gorí rañdí bari loi, Allaré dito giyé, Suwab hoódde Allah ibare dito giyé háibolla. Zibare dito giyé Allah, iba meçir banaiyaré náki Arkan? Mató na? Meçir banaiya Allah ibare háibo né? De? Iti diyóre aiyí. Aiyóre ar golot tíyai sairi. Iti duk gorí. Duruse foluwe banaillam de. No buzó fakkon fira, baf fira, saittan fira, no buzó dur fira, duri fira, no buzó durus kura, rus, bunna, sibiya, rebiya, musara, kusara, hoto bikka gori añí aillam de, Allah. Allah, Allah. Allah e hána ekka saá no forer né, hoi, ar golor maze Allah e hána iti ki roiye? Namate sari. Ze Allaré diyé, Allah ye háibo né? Ekkán hotá onottú mone rakó, añára Rohingya hotár maze sedda bum asé. Miçá ziyót, fiñára ziyót. Miçá ziyót? Ze Allaré yó maze ita hána diyé, Allah ye zetó no há, yó maze bole, cíyal uggwá Allalla di beça de, ite ze di beça, éle oinno maincé futtí no di beça né? Ín hái hái cíyal uggwá bole bettón furusel ói, boli ói giyé. No buzó, kiyamor kuttar dhul ói giyé. Ite eriyóre ai ar gol sai dekké de thaimot, cíyal ibá aste gori aiccí. Aiyóre ite ejjé de hána ín cúndor gori mormorai hái, zaibar somot ran tuli Allar matá sai muti di. Allar matá sai ki diye? Ar uggwá yabul salabanu birasi. قد ذل من بال عليه الطالب. Ah, afsus, en hudar ekgán fuzir, ze hudar matár uore cíyale pesraf goribar buli hoi, Nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dorbar, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kalima fori ki ói giyé? Matá na bái. Nizor banaiya Allaré no háiyore hábule ó dorar nam. Bura zomana ne bála zomana? Ki zomana? 600 bosór. Ze? 600 bosór guzori zonor fore Allah zate pak Arhamur Rahimin, Allah zate pak Rabbul Alamin ottu zettór Sharrul kurunore khairul kurun banaibálla mone hoiye. Allah ttu zettór bura zomanare bála banaibar erada óiye. Allah zate pake Saudi Arobor Makkar zominottún Hozrot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore nobi banaiyore Allah duniyar maze fathar. Hoçé fathar ze? Mató na bái. Ki zomanare bála zomana banaibálla, bura zomanare bála zomana banaibálla. Allah zate pake Makkar zominottún Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore nobi banai fathar age Ki banaibar age? Nobi banai fathaibar age. Te sóbai. E bura zomanat, hóraf zomanar maze añárar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam becbak nizor góttu neiliyóre, e kunaloi zaiyóre, 2 mail, 2.5 mail duri zaiyóre, uggwá fahár asé, fahár ibare hoóde Jobole Nur. Ibare hoóde ki ze? Jobole Nur. Jobole Nuror maze uggwá gañra asé, ibare hoóde Gare Hera. Ibare hoóde ki ze? Gare Hera. Añárar priyo nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam e Gare Herar maze zaiyóre becbak etekaf loito. E gañra ibar maze cúinno háriga boi táikto dine raite. Yá añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamottu ze bibi ó asé, bibi ibar nam óiye de Amma Jan Khadijatul Kubra radiyallahu anha. Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor bibir nam ki nam ze? Khadija radiyallahu anha. Khadija radiyallahu anha ye thaimi thaimi Gare Herar maze nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamolla háiddo foóñsa, hána foóñsa. Khadijaye hána foóñsa de, háiddo foóñsa din hái hái nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam Gare Herar maze etekaf loi táke. Etekaf loi táke de cómoi yiánor maze nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor boc zettór maze 40 bosór cómar óiye. Homar ze? Nobir boc, nobir umor ho bosór? 40 bosór. Cómar furaiye de thaimot nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam hoçé asé? Gare, mamá thoka ze, Gare Hera maze asé. Ere Hozrot Jibril alaihis salatu wassalam hoódde forista íba añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor hañsé uggwá insanor cokol loiyóre Gare Hera zai dóri. Gare Hera zai ki óiye? Zaiyóre añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore hoódde, "Ikra." For, ikra mani Arbi lofz íba, añára siga hoó íbare. For. Foitto hoódde hare? Nobi Muhammod Mustafa. Ze nobire foitto hoó íba, í kissú fori faribo né? Kiyá fori no faribo de? Añárar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam hoódde íbaye gura alelotti fonná fori faijje né? Kiyá en hoile, ze nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam mar ferot táite baffa duniyaittú furai loi goi, ze nobir boc 6 bosór no furaite ma baf duniyaittú furai loi goi, ze nobir boc 8 bosór no furaite dada baf duniyaittú furai loi goi, e nobi íba yetim ne naki ma baf? Ze nobi mar ferot táite duniyaittú baf furai loi goi, ze nobi 6 bosór no furaite duniyaittú ma baf furai loi goi. Ma baf hoódde un fuzain dolla boro nemot ne cóto nemot? Mató na ze. Hedaya hoó kitab asé de íbar maze ekkán mosala lekédde, ze fuaindor baf nai, ze fuaindor ki nai de? Misal, ainno goijjó, zona mainno goijjó. Woloduz zena ói, zenar fuain asé de, baf sára fuain ói zaibo de, black list or fuain ódun nai ne? Eilla black list or fuain zin asé, baf sára fuain, inore bóle mosjidor mehrabor maze imam banonna, mani fuain ibare imam banonna mokruhe tahrima. Fuain ibare imam banai no fariba. Kiyá? Hede ammá ze dolil de, لأنه ليس له أب يشفقه. Kiyólla buli hoilé fuaigga to en uggwá baf nái, ze bafe tare, ze bafe tare doiya maiya goribo, ador muhabbot goribo. Ador muhabbot gore de illa uggwá baf ita to asé né? Mato na ze? Ki nái? Baf no táile, فيغلب عليه الجهل. Itar bútore bec bák jeheliyot galeb óibo. Ite fonná fori no faribo. Ador muhabbot goriyóre fonná fora de hone fora de? Mato na bái. Hone de ene fonná fora de hone? Bafe fora de. Baf hoó de íba tor doulot. Bái o dustó buzurgo, abayo, maa baf hoó de íba duniyar maze fuain dólla beci dor nemot. Añárar maa bafe añárare matá no lodi uçí aibo, medin no lodi fiyara aibo. Ze bafe dinore din no buzi, raitore rait no buzi, dine raite mehénnot gori gori fuaye ziyán mage yián di di, fonná forai diba hon? Mato na ze? Baf. Eilla doiya maiya gori fonná foraibolla añárar priyo nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam ottu baf asé né? Mato na ze? Ma asé? Dada asé? Tóile añárar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam e fonná fori faijje né? No fare. Tóile ei zaga nobire ó ganar bútore Jibril alaihissalam salame insanor cókol loi zai, for, en hoile nobiye fori faribo né? Mato na ze? Nobire foitto hoiye de, nobiye juab der de, ما أنا بقارئ. Añí to fonná foijjí de manúic no, añí kengori foriyum? En hoi mottor nobire sibar maijje. Sibar mariyóre hoó de, اقرأ, for. Nobiye hoó de juab der de, ما أنا بقارئ. Añí fonná foijjí de manúic no, añí ki foritam, fori no zani. بینی اندر خود علوم انبیا، به کتاب و به مرید و استا. Nobiye hoó de, kitab nai, ustad nai, tor kengoriya nai, modot goriya nai, tor kengoriya nai. Kitab nai, ustad nai, modot saájjo goriya nai. Nobire foitto hoó, nobire fori no fare. Eilla eilla nobire tin sibar maijje. Hobar? Hobar bái? Tin bar sibar mari, cóta bar mari nobire hoó de, اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. دنیا میں سب سے پہلے نازل ہونے والی آیت، سب سے بڑی قرآن پاکor ayat nazil óiye de, hoilam de eddur. Eddur nazil ónar fore Jibril alaihissalatu wassalame kessú nobire siban tiban mari eddur ayat fúnai di Jibril alaihissalam aste gori giyói. Ibá zonor fore Nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam garattú neeli górot zagói de, góror maze hon asé hoiye? No mato gaze. Khadijatul Kubra radiyallahu anha zai. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam e hoó de, "Ó Khadija, zammiluni, zammiluni." Rawahul Bukhari. Bukhari Shorifor 2 nombor hadis. Hozrot Khadijatul Kubra radiyallahu anha re Rasulullah sallallahu alaihi wasallam e hoó de, "Ó Khadija, mottú beci ga dóre, beci cit gorer, more ekkán hombol dabai do, hombol dabai do." Ki zamai do? Añáttu mazé beci dhor lage. En hoi Khodijaye, Khadija rodiyallahu anhare Rosulullah sallallahu alaihi wasallame garor maze ki ki goijje de, ki ki deikké de, in bekkín Khadijare háziri di. Ar keno zai zai hádis íba gura mani hoile bout somot dorkar. Añáttu ziyan lage ar hodolla somot de. Aiyo ze. Edin loti kina zere ówa cúru. Mato na bái. Ki nazil ówa cúru? Kuran nazil ówa cúru. Bura zomanare ki zomana banaibálla? Mone rakó buzonottu. Bura zomanare ki zomana banaibálla? Allah zate pake añárar nobire Makkar zominor maze nobi banai fathaibar somot ke soya? Ehón arekka diyan do, eto mone dilo, ekka diyan do sai, ke soya? Allah zate pak Rabbul Alamin bura zomanare bála zomana banaibálla Makkar zominor maze añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamore nobi banai fathaibar somot Allah zate pake saito buli añárar nobire ke soya? Beci beci tiañ foicá de fathai raikto né Allah saito buli? Mato na ze. Allattú tiañ komi asé né? Allah tuañgor né gorib? Allah, auzubillah, auzubillah. Beiman ókkol dune en kori bole. Innallaha faqirun wa nahnu agniya. Allah gorib, añára tuañgor. Etolla hoó de Allah añárattú sodka mager de. Hórat mager de hoó. Allah, auzubillah, nauzubillah, summa nauzubillah. Ze Allar uore añára musolman iman anni, ze musolman añára Allar sójda gorir, e Allah zibar uore añára iman anni, añárar Allah gorib né tuañgor? Ze? Tuañgor no. दुनिया के तुअंगरों को तुअंगर बनाने वाला जात कौन है? Mato na ze. Tuañgor ókkolore tuañgor bana de hone? Zar foicá loi te tuañgor óde né, naki Allaye banaile óde? وكم ساع ليطري لم ينله، وآخر ما سعى عليه ثراه. Beci beci tuañgor manúic ókkole tuañgori tuar de, tuañgori no fa. Ar hoddúr manúic en asé de, zune tuañgori no tuai bade yó, tar góror maze tuañgori dekka dekka gorer goi. Asé né? Mato na ze. Etolla Allah formar de, والله يقبض ويبسط. Allah formar de gorib añí banai de, Allah formar de tuañgor añí banai de. गरीब बनाने वाला कौन है? तुअंगर बनाने वाला कौन है? Gaga baba saheb si gaga rajo gaga. Akbar ae ni mena daulat rai rakuni. Tuañgor banaiya hon? Gorib banaiya hon? Ze Allah Rabbul Alamin tuañgor banai fare, e Allah ibare añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamore Makkar zominor maze nobi banai fathaibar maze beci beci tiañr gatti loi loi, beci beci tiañr bosta loi loi, Allah zate pake nobire duniyait foóñsai dito na. Mato na ze. Añáttu buza foribo de, asé dun. Buzi faro na bái? Allah saite hoito buli, e nobi, dór, tiañr bosta un lo, US dollar. Ki dollaror bosta? US dollar óile buzó na? Er mane beci buzé to, mashallah. US dollaror bosta un lo. Za, Mokka Corif maze. Tui Mokkar manúic ókkole dua de goi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. E kalima ibá dawot dibi, Mokkar maincóre zai. Tor dawot ibáre ze kobul goribo, ortát kalima ibá ze foribo, itare tore di di tiañr bostattú nela nela matá gona ekzonore 2 lak US dollar dibi de. Matá gona ho lak dóre? 2 lak dóre US dollar dibi de. Yara Rohingyare de matá gona ho kezi? Mató na ze? Tel ho litar? Ze? Sabun hoón? Diyan. Ekkán gaa dibálla, ekkán hot dibálla, ekkán hoi dibálla no. Saiyo abbar hot dibálla, diyan la gaa dibálla yo, sul bekkín zaiboi. Bái o dustó, zeén añárar matá bana 13 kezi dóre de, en nobiye saito buli, Allaye dito buli, nobiye aiyóre Mokkar maze matá bana 1 lak tiyar dóre, 2 lak tiyar dóre tiya di faitto né? Matá bana de. Kintu Allah zate pake nobire tiya loi duniyar maze fataiye né? Matá bana de. Fataiye né? Tiya loi no fata, dui. Dui nombor táiyo. Allah saito buli nobire, e nobi, e nobi, dór. Handor maze uggwá tui AK-47 lo. Handor maze ki? AK-47 lo. Ganda hor keilor maze uggwá 12 foijja fistol lo. Banda hor keilor maze uggwá 9 foijja fistol lo. Mokkar zominot zai maincóre la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. E kolima ibár dawot dibo. Kolimar dawot ze kobul no gore, ítare tiki tiki kuasaire fistol maribo. Allah saito faitto né? Allah e nobire ostro loi fataiye né? Mató na ze? Tiya foisa loi fataiye né? Ze? No fata. Yar fore nobire Allaye bái berador beci loi, cagiri tuan beci loi, ortát foujiri, fulic, amla, militari ókkol beci loi Allah nobire duniyat foóñsaiye né? Nobi aiyé diya gare Hérattu, tha uçe né no uçe? No mate. Ekká nobi né duiha nobi? Ekká nobi aiyé de. Tóile bái o dustó, añára ekkán gorí gurutto di fúno, ki hoito zaidde? Allah zate pake nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam ore Mokkar zominor maze nobi banai fathaibar maze tiya loi no fata, tiya loi no fata, ostro loi no fata, fouj ókkol beci loi no fata, fataiye né? Mató na ze? Ki loi fata? اتر کر حرا سے سوئے قوم آیا، اور ایک نسخۂ کیمیا ساتھ لایا۔ Allahu Akbar. Allah zate pake nobire gare Hérattún Mokkar zominor maze nobi banai foóñsaibar maze Allah zate pake nobire ze nuskaye kimiya wa diye, usi nuskaye kimiya ka naam Kuran hai. Tar nam ki nam? Mató na bái. Allah zate pake nobire gare Hérattún Mokkar zominor maze nobi banai fathaibar maze nobire ze hátiyar gán Allaye diye, hátiyar ibar nam ki nam? Mató. Hátiyar ibar nam ki nam? E Kuran ore hátiyar hoile ho, tiya hoile ho, fouj hoile ho, songi hoile ho, ki loi fataiye de? Mató na ze. Ki loi fataiye de Allaye? Ki zamana re, ki zamana re Allah? Na, na, ki zamana re, ki zamana re Allah? Bura zamana re, bura zamana re, bura zamana re Allah. Allah pake pake nobire ze jinis loi fataiye, e jinis ibar nam Kalashnikov, AK-47 ne? Mató na ze? US dollar ne? Fouj ne? Ki? Hé? E Kuran loi, añára bacca gún hoile. E Kuran loi nobi Mokkar zominor maze aiyór fore Mokkar manúic ókkolor bútottu gorib ók, tuáñgor ók. Na buzí failla bái? Gorib ók ki ók? Mató na bái. Gorib ók, tuáñgor ók, maiya ók, morot ók. Nobire Allah diye de Kuran ore, Makkar manúic ókkolor bútottu zetará Kuranore biccác goijjé, zetará Kuranore sina loiyé, zetará Kuranore mon diyé, zetará Kuran mutabek amol goijjé, itará duniyat izzot faiyé né beizzot óiye? Matá na ze? Ze? Dami boinné né bedami boinné? Há? Allahu Akbar, Allah, bacca gori buzai dissé. Hozrot Belal rodiyallahu taala anhu. Ke sahaba? Ki nam? Há, há, hotá ekká maitto na bade, ki nam? Hozrot Belal. Ki nam bái? Belal. Ibá Habocor hala gulam. Mulke Habocor hala gulam. Ki gulam? Hala manúic, aró gulam ó. Hala manúic gulam ór fore yó. Bái, dustó, buzurg, zettót maze Kuranore biccác goijjé, Kuranore mon diyé, Kuranore sina loiyé, Kuranore matá loiyé, e hala Habocor gulam dami óiye né bedami óiye? Há? Aijja Belal hoódde manúic ibár nam dóille, Belailla hoi fari né naki Belal rodiyallahu taala anhu hoóre? Há? Allahu Akbar. Rodiyallahu anhu mani ki? Allah ibálla razi ói giyé goi. Allah razi ói giyé goi. Belalor nam dóille mottor Allah razi ói giyé goi. Rodiyallahu anhu hoóde. Ibá hala manúic né ranga manúic? Gorib né tuáñgor? Há? Bái, dustó, duniyar eddúr loiyóre Allah, bái, dustó, buzurg, bos no gore. Onorá waz ekkán, fottek zonor mobailor mazé asé de óibo. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Meraj giyé dua. Allar loi mulakat óito giyé hoiyóre ekkán waz asé de. Ei Meraj giyé de. Bái, dustó, buzurg, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam jonnotor maze Jibrilore sai de, berat de. Rosulor age age bole zutar awaz funer, sendalor awaz funer. No buzó falla de, ettór maze Jibril alaihissalam ottu Rosulullah sallallahu alaihi wasallam buzá de, "Ó Jibril, ene zutar awaz funa de, diba ar awaz?" E hoi mottor Jibril awaz de, "Ya Rasulullah, one ze zutar awaz funorir, onor sáhaba Belalor zutar awaz." Subhanallah. Jonnotor maze hono Belalor zutar awaz funa de, Hozrot Belal ala ne lal? Mató maze. Gulam ne naki azad? Tuáñgor ne gorib? Há? Gorib ónor bade yó, gulam ónor bade yó. Bái, dustó, buzurg, hala ónor bade yó. Kuranore biccác goijjé de tolla, Kuranore sina loiyé de tolla. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kalimare foijjé de tolla. Hozrot Belal dami óiye né naki bedami óiye? Hasan de Basra suwai badru Belal. Zehake Makka Abu Jehli Jebul Jabi. Mokka Corif maze Rosul ókkol bade Abu Jahil. Ki nam? Mató na de. Abu Jahil nobi loi, nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam or gór loi Abu Jahil or gór loi dure né asé? Mató na de. Asé. Nobir gór loi asé na bade? Nobir gór loi asé na bade? Nobir egana. Nobir egel ónor baade yó, nobir golla hañsé ónor baade yó, nobi ze Mokkar buzile Mokkar ónor baade yó, nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallamor dawotore Abu Jehil biccác goijjé né? Mató na ze? Biccác goijjé né? Nobiye ze Kuran loiyóre Mokkat aiccé, nobir hañsé Allaye sharrul kurunore khairul kurun banaibálla, nobire Allah pake pake ze Kuran diyé, e Kuranore Abu Jehil biccác goijjé né naki biccác no gore? Mató na ze? Abu Jehil Kuranore sinat loiyé né fisát félai diyé? Mató na ze? Mató na ze? Matát loiyé né théngot tole diyé? Théngot tole donor harone, fisát félai donor harone, Kuranore biccác no goronor harone, Abu Jehil hoódde íba tablig né naki lidar? Mató na ze? Boro lidar né cóño lidar? Boro neta né cóño neta? Boro neta ónor baade yó, nobir góror bái ónor fore yó, nobir attiyo ónor fore yó, nobir sasa ónor fore yó, nobi ze baijja, e baijja ónor fore yó, Kuranore biccác no goronor harone Abu Jehil izzot faiyé né beizzot óiye? Mató na ze? Ekka beizzot óiye, beci beizzot óiye. Onora beggúne zano, Abu Jehil mout óiye de, Abu Jehil mout óiye de, gura fuaindor átot né, dhoóñr maincor átot? Mató na ze? Hon lorai? Bodoror lorai. Kiyór lorai? Bodoror lorair maze Abu Jehil mout óiye de ki fuaindor átot? Muaz de, Muaz, duwa gura gura fuar átot. Ki nam, ki nam ze? Accá, yiánor fuainde, sábor nam no zane, player or nam zane de. Messi, Messi hoile, Ronaldo hoile, Mbappe hoile, horan dibe na, Salah hoile, kún fal dibe? Sábor nam no zane, har nam no zane? Ze duwa gura gura átor maze Abu Jehil mout óiye, no buzo, Abu Jehil difit háiye, Abu Jehil nonda háiye, fua dunuwa dhoóñr né gura? Ze? Uggwar nam Muaz, ar uggwar nam Muaz. Uggwar nam ki nam? Ar uggwar nam? Muawwis. Ar no hoiyum, abbar hoile motto, kintu ar kiccu bare jadid ne bare. Uggwar nam ki nam? Ide no hoódde. Ar hotodin táiba gura? Tuáñra bafma de no, tuáñra tuli uan óibo na. Bái, dustó, buzurgo, uggwar nam ki nam? Ar uggwar nam? Ki nam? Uggwar nam Muaz, ar uggwar nam Muawwis. Ki nam? E fua dunuwe lorai solodde thaimot. Ki solodde thaimot? Bodoror lorai cúru óiye, dum bakka soler. Ettunot fua dunuwe Abdurrahman ibne Auf rodiyallahu taala anhu uggwá sáhaba asé. Íba e lorait giyé de boro sáhaba. Íbare fua dunuwe zaiyóre hoódde, gura gura fua dunuwe, "Ya ammi, ata'rifu Aba Jahlin?" Ó sasa, one Abu Jehil ítare sino né? One hoódde? Fua dunuwe. Abdurrahman ibne Auf hoódde, "E gura fuain, tuáñrar loi Abu Jehilor ki somporko? Tuáñra hodún gura fuain, gura fuaindor hotá no hoibi. Abu Jehil hoódde íte boro neta. E haku, e, tuáñra ki? Sottu chao, alle matao." Bái o dustó, Abu Jehil hoódde íte neta né keta? Íte tuáñra keta? Fua dunuwe hoódde, Allahu Akbar. Ó sasa, gura fuain beci de tola, gura fuain de tola. Ona gairot loi fúinno. E sasa, one hono ar one ki? Abu Jehil dite añár priyo nobire bóle de no fare. Ite bóle añár nobire galali gore. Ite bóle añár Kuranore biccác no gore. Ite bóle añár Allare biccác no gore. Ite bóle añár dórmore de no fare. Ki fuain? Há? Allah. Aijja zuddor moidanor maze óile Abu Jehil foran fara foribo, noóile foran añára dila foribo. Ki bol? Fua dunu Abdurrahman ibne Auf radiyallahu ta'ala anhu dare zaiyóre Abu Jehil honna fusa loiyóre kunkuna, kunkuna hoile buzó né? Kusai gore deri, kusai gore de. Gura gura fua dunu ói kusai gore de, foran dibálla naki loibálla? Foran dibálla kusai gore de. Zuddor moidanot zaibálla kusai gore de. Añára to dun asé gura fua. Ere, añára boloke boloke. Badam baja, chabaile chabaile maja. Ehón hoile añára fuainde mare de kusai gore de. Allah, enke maya, ekkán 10 tiya de na. Badam baja aibálla. Badam baja aibálla, kusai gore de, fujiya nolle. Sáhaba keramor gura gura fuainde. Allar ducmon, nobir ducmon, Kuranor ducmon, Islamor ducmonore maribálla kusai gore de. Thík na bethík? پروانہ دونوں گائے کی فضا میں، ہرگز کی نظر اور حیدری کی نظر۔ Asmanor tole zominor uore, uredde hári zaga diyan asé, e hári zaga iyanor maze uredde, ó hono ure, hoiya giyói ure, ó hono awa dui dóro. Mora hári zaga, ki hári zaga? Asmanor tole zominor uore, fezar maze, akacor maze, ó hono ure, mora hári zaga, ó hono dibai ure. Hoilla giyói ure, hoilla giyói mora de, mariya de. Há? Hoilla giyói dekén na? Ki dekén na? Hoilla giyói ure mariya de, ki de? Hoilla giyói mariya de, ó meka. Mato na de. Ó de no do hawa dukki jaba hawa loi diye na mesa. Hawaye mora hade ne mari hade? Namaz wa? Há? Sáhaba keramor gura gura fuainde mari hade samne mora hade. Há? Mari hade añára. أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا؟ E bái, e bái, báiyor báiye zulum goró de óile, báiyor báiye kidnap goró de óile, báiyor báiye dahati goró de óile, báiyor báiye suri goró de, hawai goró de óile, mora aiyó de ne mari aiyó de? Mato na de? Mari aiyó de? Báiyor báiye óile, musolman óile musolmane, musolman óile musolmane kidnap goijjé de óile, zulum goijjé de óile, bom goijjé de, tiya dui lak goijjé de óile, báiyore báiye mari háiye de óile, báiyore báiye zulum goijjé de óile, báiyore báiye fiska mari kura diye de óile, báiyore báiye mari tingala diye de óile, báiyore báiye mari fari pala diye de óile, mora háiye de ne mari háiye de? Tuñí buzó. Ki háiye de? Báiyor gusa báiye háile mot madur ki? Báiyor gusa báiye háile mot madur ki? Báiyor gusa báiye háile bái. أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا؟ Báiyor gusa báiye háile mora háiye de. Báiyor gusa báiye na zodi beiman ore mari fura de zodi mora mari háiye de, mora háiye de. Mato na de. Sáhaba keramor fua kintu Hoiya siyara ne hala? Mato na ze. Ze? Ki hoiya? Toóu no buzí dite re. Mari hoiya ne mora hoiya? Há? Añára mora hoiya. Añára Hawa re hoile siyara. Hawa. Sára geramor Hawa accíl de hoile siyara accíl. Ze? E gura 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 gura. Iman or gairot faida ói, Muawiya, Muawiyatul himmot bar ói. Ar hotodin foijjonto kaji kaji hoi hoi, ABCD hoi hoi, BLL bo, BLL be, CAT cat, COW co hoi, ar hotodin bout zaga, thaim nai, hoile ze ki bonibolla? Mama toba, ki bonibolla? کرگس کی نظر، راہی کی نظر۔ Etó lamba de. Fua dunúa Abdurrahman bin Auf radiyallahu ta'ala anhur muúntu Abu Jehil tuwaibolla, dahái dibolla, kun kun. Abu Jehil tonot gura goru suwar ói. Mokkattú aiccé de manúic ókkolore command der. Ki der? Command der buli buzó na? Ki der? No mato. Command der mane ki? Ó bazi, dui no mato. Ki der? Ape, ape goron, bol don, speed don, há, tuáñra aiccó de korib korib 1000. Modinattú aiccé de musolman musa 313 zon. Ítara zar de, mari uçá nize goi. Ana de. Ki óibo re? Etó mari Abdurrahman ibne Auf hoó de, fua dunúare, e fuain, tuáñra tuwar de manúic íba, ó gúrare zargói diba. Ki loi zargói diba? En hoiba fúañti fúañti. Mithlu saqalain, rawahul Bukhari. Bukhari Shorifor riwayat, fua dunúare hoilla siyara zaban diya bol. Ki zaban? Hoilla siyara plain zaban zane ki miniton zaban zane? Ze? Plain zaban zane fua dunúare. Abu Jehil deké de gura gura re, gura gura re no. Abu Jehil lokon ne. Abu Jehil lokon ne, gura gura kolosi gori. Age gura thainsa mari diye. Gura thainsa mari dile gura atta gura di bujje ne. Ebar gura asli di ke goribo? Iti fa kun din goribo? Ulda na sa kun gori bujje. Gori gori bodi bodi fua dunúare. Abu Jehil zogora di. Ekzon agottú ekzon dure de, nobir dorbarot zai, gif loi bolla, bune loi bolla, sur loi bolla, foriskar loi bolla, thík na bethík? Mani loi bolla. Hé? Hole? Iye, hé gura gura, musolmanor fuain ne, beimanor fuain? Musolmanor fuain, ó tún hoilla siyara ne hawa? Hono mato ka? Hoilla siyara ne hawa? Inshallah, tuáñra ki ze? Aijjó to hoiba de, huzur, añárar nam diye de añára ki? Hoilla siyara mari hane mora ha? Há? Ó, beiman ó de, mariba ne naki no mariba? Inshallah, mariba na, tiyar asó ne? Inshallah, zai tulo na? Mashallah, mashallah, mashallah. Beiman ó mariba na, tiyar asó ne? Há? Tuáñra hoilla siyara ne hawa? Ki siyara? Hoilla siyara. Mari dile ne? Hare? Mari dile ne? Dhoóñr maijje maijje ne, gura maijje maijje? Fuar mutot asar hái naki, dhoóñr maijjer mutot hái asar? Na, tobe fuar mutot asar hái de, eto gura, gura bogi kir mutte de asar hái de, tara gurunor bari. E no maijje gua, in ijjotor hotá, in beijjotir hotá. Há? Alhamdulillah, dua gura gura to me moto diya, beijjotir hotá, beijjotor hotá. Sórmor hotá huni. Tóile Abu Jehílla izzot faiyé né beizzot óiye? Yalla, Kuranore ki diyé de tolla? Thík na? Thík na? Ó keno musolman, biccár musolman, امت مرحوم خواجہ قرآن، شوکت کی ساری دنیا میرے در قربان، شوکت مسلم دین بھی رسوا کیا، آپ بھی رسوا۔ Allah buzurg hoódde, e Muhammod sallallahu alaihi wasallam, zetodin foijjonto Kuranore nun de, etodin foijjonto Muhammod sallallahu alaihi wasallam ummotor izzot, Muhammod sallallahu alaihi wasallam ummotor shan shoukat, Muhammod sallallahu alaihi wasallam ummotor nofuzor shan shoukat, baáre duniyar maze izzot sáte accíl naki beizzoti sáte accíl? Mato na ze? Mesal, onora buzí di. Ehón hoiyí de onora bekka hoiyí. Hozorot Belal, hala ne ranga hoiyí? Gulam ne azad? Duror ne hasor? Duror. No buzó? Gorib ne tuáñra? Gorib ó gorib, hala ó gorib, duror ó gorib, gulam ó gorib. Izzot faiyé ne beizzot óiye? Mato na ze? Abu Jehílla hasor ó gorib, tuáñra ó gorib, neta ó gorib, nobir egana ó gorib, izzot faiyé ne beizzot óiye? Há? Aijja añárar ahéri zomanar musolman. چھوڑ کر قرآن کو مسلم سب بیگانہ۔ Ahéri zomanar ummot, Kuranor uore fisa félai diye. Kuranor uore ki félai diye? Fisa félai diye. Duniyar maze ehón musolman izzot ne beizzot? Zikka zikka beizzot. No né ki ze? Mato na ze? Aijja sára biccór maze zedún musolman asé, ngasé kunai nenge, 57 musolmanor dec asé hoódde, in bekkín beimanor muntu gom thong gorí naki gom yue gorí ha. No buzó? Holla tulói naki holla mikká gorí sola fore. Mikká gorí sola fore. Kiyólla? چھوڑ کر قرآن کو مسلم سب بیگانہ۔ Kuranore fisa félai diye de tolla. Sadharon, añárar decór maze uggwá fua mesal, añára hoddé zonare no. Añáttu dóro duwá fua asé, uggwá Bormís forer, uggwá Arobi forer. Honnúare foicá beci de fua zai de? Mato na ze? Moktobor maze uggwá forer fua, private forer uggwá fua. Honnúare diya beci de? De? Kuranore dam doiya asé né? Nai, etolla. Aijja ummot, ze nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallame sharrul qurunore khairul qurun banai de, bura zamanare bála zamana banai de Kuran loi. Aijja añárar decór maze yó ze bura zamana sole, e bura zamanare bála zamana banaito mone hoile añárattu hare mozbut gorí dóra foribo? Ya Kuranore mozbut gorí dóijje naki private dóijje? Kintu ze private añára mozbut gorí dóijje, añí ekkán baiththá gorí añára wakiya yían furai dim. Dóro, añár fua duwá uggwá private forer, uggwá ki forer? Amate Arobi forer. Private forer de fua ibálla lokkó lokkó tiya hóros goijjé. Zaga 10 kani accíl de, no hani beci gorí. Maye ek tigilla ekkán siyol motila rakkíl de yían foijjonto beci gorí fuare MBBS degree ola daktor banai. Daktor banai de fua ibáye dhoóñr manúic ói baade, ekká gorí hoiddé no nai. Duniyar maze fua ibáye gorib manúic baba asé de ibáre forisoy de né? Mato na ze? De né? Añárar decót fua uggwá Mongdu high school ot fonna fore 10 class ot. No buzó? Fuattú ocúk óiye buli hóbor faiyóre bafe Thiañ nai de gai goru uggwá raite raite beci. Thiañ 2 lak loi. Bini bátor musa uggwá dicá gorí bisor kuri zorai loi fuare mundu saitó giyé. Fuare tuai, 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 fisár rasta saá dóri dóijje. Fisár rasta óile tuai zano né? Mundu giyé de ítara deikké to. Yá fuaye, ítar fuaye fuaindor fuattí boiyóre saá hár. Baf zettót saá duar bai goite motto, itte uthí uthí bafore kinari siyar ekkán diyé. Baade ítar fuaye fuaindor fuattí abar íte boi. Hotom baade saá duanor boi fuare dake hoó de, "Ó bura, abar ekko saá de giyó." Fuaye fuainde hoó de, manúic íba aiccé motto tui sida gorí boibálla siyar dili, abbar íbare saá dito hoó, íba tor ki óilo? Ódin añára hálagar manúic, añára kena lagibó? Añára ki agar manúic? Añár ki lage? Ekena lage, ódin moddima toddima lage, aiyé diri. Etolla hoó de ekko saá dito hoiyé dibo. Ín babe fúner, babe? Fúner. Ítara sibi sabi dóijje hoiccé, fuaye fuainde. Tor ki hoó sóno na, tor ur bála lage na. Tui to hoó de jañra gorí no faribi, ar ur illa hoó sóno óibo niki? Tor ki hoó de añár jeça lage. Ki lage? E tuáñr baf uri giyé. Ah. Bafe tiyai hoó de, tui futottú ocúk óiye buli fúni, raite raite gái guri giyé, tiyai dula loi. Góror maze bini zoilla de, ratiya dán tarattú dán baijjai, 5 kezi ani dán loi, ratiya sular maze holat di gorom gori, tor mar ekbar gúm no zar de, maze sul bandi, sul ura abar hani, raite ekbar gúm no zar, bini zoi bandi, bisor kuri zorai, tore muni bape Musare saito aiccí de fut, tui aijja amare jeça dahái de fut. Bála óiye, bála óiye, tui abar ami kene fabi? E fut, tor bape thiañ de Musa fuare nodi no za. Fuar muúntu zai thiañ de bini bape Musa fuare mela fari. Saá duanottú bar guzori neli giyé re, neli giyé re. Framari tui mastor banai diba, bafore jeça lage de. Ze bafore fuaye duniyat tui sóno de, ella fuaye ibare kiyamotor maze mari gile bafore surai bana. Mata na de? Kintu aijja duniyar maze beizzot de musolman gura hore hísabe hari de. Kiyamotor maze mari ze fuaye ar banayo moktob hotá hoi Kuran dikaiyo. Ella fua ibare kiyamotor maze mari gile Allah taala te fua ibar gunare maf gori di. Allah Rabbul Alamine fua ibare jonnotor faisala goribo. Jonnotot zaite óibo, fua no zaire tiyai tiyaibo. Fua no zai? Allah hoibo de fua tiyai kede kyo? Añár hotá no mano de kene kyo de? Añí ekbar baikká gori hoó de. Ettún maze fuaye hoibo de Allah, geçai gori de no. Allah, ze Kuran hefzo goijjí de, ze Kuran foijjí de, Allah, tui añár guná maf gori di, more jonnotor faisala goijjós. E Kuran ibá añí sundor fori faijjí de no. E Kuran ibá añí fori faijjí de, Allah beci duk goijjé. Añár bafe Allah beci duk goijjé. Añár maye nai re. 3 din foijjonto sawab tora didi mazar uore tuli rakí rakí añár beci bati goro dile. Añár maye efai gori dile, more ek dha dua diyo re. Añí gor gor de gor de maye mazar uore tuli rakí de salon gori añí Allah mai. Salon gorom di, gorom gorom bát di, añár báiye añár gune deibo buli bátor bútore salon golai di. More fet bóri bát háwai di, ma. Cónibar añár bóle bútore añár babe. Górot thiañ no táile udár lagi more. Thiañ zebon diye nise abile to de bát, obu zagore zagore. Obu tin thiañ di di fura gile go tui añáre kol mari buli hoi. Nise abile to de bát. Añí gorib maincór fua de, añár bái bát hána niya birit kilo bái sori gori to. Añí ze zana to na to na. Asóle baba, añár bái kol mari, añár sama, añár bái wa asé de. Asé, en hoilé mor bái ore ekka dói boi. Añár báiye kerani añáttú añár hotá hoitó de, hoitó de, bái. Gorib maincór fua buli na, káraf goris. Abe mon di dil di fonná for, bole fonná for, moktob fonná for, nurani for. Allah Azraile aiyé ki tolla zuta niyo, suta niyo, foriya niyo, sator niyo, oi. Ar bái, añí bol di di fonná for. Añí ze bala añí Kuranor kendro sób jiyan asé, tor me ona hojjo. Ere zagi taki adi bala. Tar fuaindore beta suzi di, more tinotto bad dito de zagi. Añí Kuran iba buli boccho na Allah, buli boccho duk goijje. Allah ziyane Kuran buzzi de Allah, guna maf gori de, to de. Añí Kuran zar dara buli boccho, ma baba, zagir, ar zagir ni, ar bái, ar bái, Allah, itara bara jonnotot no zaiyo. Allah, tui ekken sara. Tui ki hobi di nai zani za. Kiyamotor maçot tui Kuran hefzo goribar sómot tore hone hone modot goijje tuai aro. Allah, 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 kiyamotor maçot za, ere buzi zuri tui Kuran goribar sómot modot goijje. Ella manúic ókkol tuáñra Allar muúntu tíya goráibo. Allaye hoibo de, "Ó folana, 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 tuáñra guná sobabe tuáñralla jahannam wajib ói giyói. Kintu tuáñra ar sá folanaye tuáñralla duwari goró na, tará añáre tuáñra zibonor guná maf gorí diba, tuáñra ibá añáre sá folana jonnotot zaibo." Alhamdulillah. من قرأ القرآن فاستفاده فأعل حلاوته وحرم عذابه أدخله الله الجنة وشفعه في عشرة من أهل بيته كلهم قد وجب النار. Nizor guccí ókkol, ella to sobai jara sobai suwal gori hore dige laribo. Tóile bái, duniyaittú Kuran forile izzot, ahérator maze gile jonnot. Ze Kuran forile jonnot fa, ze Kuran forile duniyait izzot fa, ze Kuranore sina dile izzot fa, ahératot gile jonnot fa. Ella Kuranore adiya, وزمان ما زیست مسلمان اور ہم والے ہوئے تارک قرآن ہو کر۔ Ahéri zamanar musolman, sáhaba keramor tammain fotowi meli só. Itar izzot táibi Kuranore muúntu dile tolla. Aijja añára beizzotir cikar óiye Kuranore bisara dile tolla. Aijja bái o dustó buzurgo, e bura zamanare bala bana foribolla, bura zamanare bala bana foribolla, sharrul kurunore khairul kurun bana foribolla. Bái o, Kuranor beci dorhar, سب سے بہتر آدمی یہ نہیں کہ وہ سیکھے کرے قرآن کو سکھلائے جو۔ Ze Kuran fori, Kuranore cikka diba betor manúc, خيركم من تعلم القرآن وعلمه. E hotá bái o dustó buzurgo, añára, incállah, sóya. Duniyaittú manúc furai zonor fore tinnán jinis bóle koboror maze automatically zat aibo. Hon jinis? Añí mori gele koboror maze hon jinis zaibo? Ek nomboror maze sodka gori dile óile ma babar ma. Iín hono zat aibo? Mato na bái. Misal duniyaittú aite añí ekká mosjid bani di, madrasa bani di, gorib guribare dan sáhab, gorib guribare sáhajjo goribolla faik gori di, foór gori di, zal bani di, rud bani di, bridge bani di, iínor sóab añár koboror maze automatically zat táibo náki no táibo? Ekkán. Dui nomboror maze añí fonná foijjí, fonná fori baade añí cíkaiyí, cíkai baade añáttu 100 moloi óiye dóro. Añí mori giyói. 100 tún ar 500 ore cíkaiye, e 500 e 5000 ore cíkaiye, 5000 e 5 lak ore cíkaiye, 5 lak e 5 kuthi ore cíkaiye, 5 kuthi e 5 arob ore cíkaiye. Ín bekkúnor suwab añár koboror maze zaibo né ki no zaibo? Tin nombor maze, أو ولد صالح يدعو له. Duniyar maze zodi uggwá nekkar fua félai zai faijjó de óile, nekkar fua íbaye ma baf ze bála ham goribo, ín bekkún koboror maze automatically za tákibo. Buzí faijjó né no buzó? E hotá Allah, bái dustó buzurgó, añí edde one hás gorí e hotá añí furai diyí, onora ekka sóo. Añára foriya. Mato na. Añárar Arkanor zaga zomin no buzó, añárar gór, bari, mosjid, madrasa, moktob, efzana, morkoz, zedún jinis asé bekkún dutinga bag ola aái bolar né, dutinga ciyal ola aái bolar né. Ín ora añárattú loito mone né? Mato na ze. E mutallak ekkán gótona fúno. Uggwá maiyafua, gura dudor zadu asé uggwá, dudor fuain. Dudor fuain ola ma zodi honikka dure za, ziyótte dudor maye fuaindóre dud di fare né, te keén gore? No buzó? Garir maze fua uggwá hañdile dud di fare né? Fua hañdile fuare dibolla, ar gorib maincór bou bole foicá kori nai. Fua taiyóre bole, "Óre ma, ek fa faní kút faiye, kút unore farar maze bariyóre ekkán molluk fira banai." Molluk fira bole sino no, no, yar fuainde no siniba, agor bura buri sinibo tui. Molluk fira odin borketar dui dano mikká. No buzó? E firagan mani fuaye hañdile átot dibo e neriya. Fira tiran banai redi gori loi. Maiyafuaye burha tura gat di nele de tuno. Maiyafuar gór duar mai furi gozai foóñse. Honó uggwá Allar bonda táile more kissú háibolla do, añí 3 din óibo aiccí. Maiyafuattú to dibolla kissú nai. Zibáye magi tui giyé íbaye hoó de añí hodinor uwá aiccí. Maiyafuattú fet furi dibolla kissú nai, ar fuar átot dile molluk firaiyé, há? Fuattú sulai loiyére, sulai lowa fore kiyá gura bandire hokkán dile ar no de. Oná dise na? Añí di diye dóro gura baf kiyá ekká mac tikka. Ena banai kudu, nera, kudu. Fuainde no de. Fuaye no der, fuattú sulai hári loi, molluk fira hári dilaiye. Mato na de. Fua hañdera, maiyabbar boiyére fuare dud tud di anta gori, aái zargoi. Soforot zargoi. Zai zai to hoddúr zoror fore fua hañder, búk laggi de. Hañdera maye keén goijje, ek kinare ar gualot zai, fuare dud der. Etor maze ze ar gualot boi fuare dud der, zaga yíanottún bak uggwá aái, maiyafuar kulottú fua hári nai. Tar maiyafuaye keén goribo? Allar dorbarot salatul hajot fori maiyafuaye hañder. Hañdite, hañdite, hañdite lastottú maiyafuattú yad aiccé. Allah! Ó Allah! Añí zodi tuáñra razi óibolla duniyar maze honó ham no gorí dile, Allah, ehón añí beraite aiccí, maze soforot aiccí. Mor fuare dilam de molluk fira, tor nam dóri maite dóri furi dibe diba. Allah, yián zodi añí tuáñra razi óibolla gorí dile óile, Allah, tui saile mor fuare bazar tui nelai diba dibi. Allah, tui saile faros. Allah saile fare né? Mato na ze. Ei nondi durai age da, muntu duriya goijje da. Ehón or bútore duriyare fuaire baro rasta gori diye de, Musa alaihissalam bolla, hone? Hone kalom mani fura di gola di, Ibrahim alaihissalamore Allaye o ful, o hone kalore fulor bagan banai diya de, hone? Ze Allaye Ibrahim alaihissalam bolla, o hone fulor bagan banai di bare, ze Allaye Musa alaihissalam bolla, de Musa alaihissalam bolla, duriyare baro rasta gori di bare, Allah ibaye bagor fetor bútore golai golai de, fuare Allah saile nelai di faribo na? Faribo? Allah tolla di Allah bujji dile ar fuare bagor bútore nelai di. En hoite der asé. No buzo, maiyafuar fisóttu aníyore bóle fua eri kuttá mari mari buzar. Maiyafuar fisóttu aníyore bóle fua eri kuttá mari mari buzar. Abar engur duro diba na, ar fua diba diba. Ar añí honno hobar na. Tui ze Allar nam dóriyóre fóorore fiçá diyíli, e Allah ibáye tor fuare bagottú neelaibolla, bagor fíçottú aní tore dibolla, more dibolla, e Allah dibolla. Thík né bethík? Thík. Allah sailé fare né? Bagor feçor bútore goillé de fuare neelai diyé de hone? Allah. E Allah ibá ehón asé né? Mató na ze. E Allar nam dóri añí de hone, mosjidor maze aziya soba goródde sobar maze, añí de hone Allare razi goríbolla zodi nizor Allar diya sompottittu kissú kissú sodka hairat zodi gorí, ettú Kuran baki táibolla, Kuran fora fori gorí diyanólla, añí de hone zodi Allar nam dóri kissú dite óile, Allah ye sailé, añí de hone bagor feçot goillé de Arkanor zominore, Allah zate pake bagor feçottú neelai dito faribo na? No faribo? Faribo de ibár nam hon? Ei hísabe bagor feçot goillé de zaga zominore, añárar kobzar maze aní dibolla, Allare razi goríbar niyote.